Phongbirik rong asar ahem tirim kachingdupon. Phongbirik Kam Tokbi arong, rong asar Ronghon Sing Tokbi ahem karlitang Khat Tokbi aphan tirim kachingdupon. Alangli 1998 aningkan Ruthe Arnam Sarpo along pirthe nanghachelo. Puthot alanglitum 1951 aningkan Phongbirik along vangthu pen rong asar nangkhi pen mekar do-an pen nangchari chalonpon pen rong rup pathirponlo. Sonsi alangli kedamtang 2020 asengkan Phaikuni niphai 11 arni asangte cho-en damlo. Pini arni alangli somar lapen donrap atum pen patirpiponsi tirim chingdukponlo. Lapen bangso along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council ex chairman Bidya Sing Tokbi, Karbi Rong Asar Amei KRA akongchunbang Rupen Hanse lapen rong asar, rup asar atum tame chetongdun rinti. Phuloni pen Probin Taro nangkepali abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.